Lungdam ei le tuni ya nau Ukpi tawh kimu thei in a Pasian hehpihna phat masa hang. Tuna ya Pu Ukpi, nau Ukpi pen amah nidang in a Kawlgam ah Pasian sapna ngai in, Pasian in a amah nasem ding a hong te khangthak tuitate sung panin a khat hi in a, mailam ah zong lamen mahmah hang amah tungah. Tuni in a Kawlgam buaina haksatna tuamtuamte hangin sang kizom thei lo ahih manin India lamah sang zop theih nading Pasian in a hun pha ngahsak in a, cidam takin tungto thei in a, amah i inn pan a dinkhiatna le Bangalore dong a tung theihna te khempeuh tuni kikop, tawmkhat kikup, etto kikna le kikupna nei kik nuam hang in a, tua hi leh kei long dong pai ning in maw, na kha le. Nang i Pasian hi dan a, Pasian nasem ding full time taktak a hi dan a, Pasian i sapna na tel pen mate, a sawt ta hiam, bang kum khawng ahi tam mate. Tua khat nong en thei masa diam mate. Pasian, tua dan a i sep ding cih bel, full time lian bel hi na, a yang a tua bang ahi lo ci ne, tua bang ahi lo a. Bel 2017 khawng pan a Pasian nasep ding bek i lungsim sung a om ci dan maw. Ci dan hi e. Hi na, full time taktak bel i tan 10 ka on teh Lai Siangtho sang kah nuam in a ya, sempi Pasian lemsak nai lo eh cia tua. A kah lo a ya tua khawng pa bel full time a Pasian nasep ding ci bel ka lungsim sungah khensat peuhmah ta hi nge. Aw, thupi ei, lungdam peuhmah ei. Nang kum moi mahmah lai na tua bang un a Pasian sapna tel taktak ta ciang a zong lungsim salawpna om hi na, tua bang mi dih bel tu hun a ci mai leng hamsa ei maw. Hi na, angtang peuhmah ngei kong ngen sese hi lo hang bel kong na mun pan. Hi na tua ci leng, kei ka zang ngeina bang hi leh, nidang in nang i Pasian tusuan na lawpna tawh kizui in le Pasian in a hong samcihna telna tawh kizui in a, i khua i tui zong vei, tua ciangin a mi zong sanggamte a kipan zong vei in a, nidang in a na nasepna pawlkhat om ngei in a, mate tua lai hawm ahi zong in a, tuam om in a, tua inn lam a na om lai ci mai ni, hi teng na zin khiat, Bangalore na zin khiat ma in a, nang i ya na lawmte tawh Pasian na hih thei bang a nasepnate, a tom kim cingin mate nang i nasep khiatna te nong ngen thei ding hiam mate tua khat thei nuam hang e. Ngen thei e. Tua bang bel a hi ngawp bel o mi sam kei in a. Ei mau i bang ci le i lawp, i lawp man ci leng, hi zaw di khat hi na, tua i tungtawn a. Bel 2017 khawng pan a, lawmte teci pang ding nget a gospel pai maw. Tua ciang 2018 ciangin zong pai. Hi na tua ciang 2019, 19 Hong gen zong, tua 2019 cih panin. 2019. 2019 April tha khawng a zong gospel va pai maw. Hi na, tua pan 2019 ciang November tha khawng ciangin a, Pasian nasepna ci na ministry, New Eden Ministry ci na lawmte, naupang tua zong, a ngen tak zong hi ke. A yangin a, Pasian in ama nasepna, i lawpnate mah tawh hong khangsak semsem nuam. Ahih ciangin tua hong kipansak hi ci zaw ing in a, tua tawh hih to in a tua kum sung teng Covid khawng tawh, sang college khawng kizom thei mel lo ahih ciang sangkhak, tua Covid hang tawh sangkhak sungah fund khawng zong in a munphiah khawng bawl maw, ci dan moh khawng kang in a, ci dan tua dan a Pasian na sem tu in a tua tawh, cina lawmte, cina khat le nih ci dan tua dan khawng veh in a tua sum tawh zong, mission khawng ah 5000, 10000 ci dan a kihel maw. Tua ciang 2019 sung hong beibei ta in ah 2020 sung suak ve maw tua, tuma ka ngen teng in ah 2020 hong tung hong bei semsem in ah 2020 November 28 ciang ah kum khat cinna bawl in ah, pawlpi sungah sia teng, sia thum i neih maw, pawlpi sungah amau teng sam in ah amau teng tawh ankuang umkhopna nei ni ta ka maw ci dan. In ah tua bang teng tawh i toto in ah, vai kizom tua dan a nasep theihna ding sempi mel tak nawn lo ahih ciang a, i lung zong kisemsem ai a, i lung a kiat hang a, tu ngen ngen in, March tha, February tha khawng a ni thum sung biakinn ah antang a om in ah tua pan a, Pasian in tha thak hong nguan in ah, hong nguat tak ciang a, March tha sung teng pen nipi khat, pawlpi khua sung a om pawlpi li a maw, AG, Phunom AG, Joint Ministry Center pan a pan in ah tua pan a pawlpi tua tawh kingawm a pawlpi li ah pai maw, tua ci dan tua dan a hi to in ah, tua teng tawh Topa in tha thak hong nguatna tawh kizui a, March tha 28 khawng a hi, Dulet Generation Ministry ci in ah tua tawh Pasian nasepna ding ci dan tua kipan to thei maw, i a beisa New Eden Ministry pen ka khantohsakna uh suak ve maw. In ah tua tawh worship night khawng ahi zong a, April tha ni 5 pan a ni 8 dong camp bawl in ah mi 80 kim khawng camp kah maw tua. In ah tua pa pen Thangnoi le Soyang ah gospel pai in ah Pasian in, i teng khempeuh Pasian in ama sungah lawp semsem nading maw, ama sungah picin semsem theih nading a, ama in ah hong khenkhiat, ama i thupha hi a ci tua, Topa min pha ding e. Amen. Tuna teng khawng ci ni leh, kicing ta kei leh. Amen, amen. Kicing peuhmah, na sia peuhmah. Ci bang, nang bang kum za phak a hi dan a ministry nei ci pen, hun zui tawh zong bel kituak ve, sam in ni dang a bel leh, ai ti khit ahi nai lo si tawh. Tua pai ministry, ei ai tawh ministry khawng i nei nuam ta zong a maw ta, a vai lo na ciang kha lawm ni ci ni ai zong in ah. Nang tun khangno ai ti piuna tawh kizui in ah kiton in ah. Hi dan a nang i sem nop ministry pen tua dan kipan khia thei limlim ci pen na sem mahmah hi te hi na kei bang. Nang pi peuhmah ing hi na. Tua dan nang bang tua dan a kipan na hih ciang a bel tampi tak a ding a lamlak hi pah e hi na pawlkhat bang. Hi na, sem na sem khawng a ut khikhe ten nang dan a, nang i sepna tungtawn pan a amau zong ministry khawng na nei thei pah ding ci dan e. Mailam a maw. Tua dan ding a, tua dan lam a pai theihna ding a nang lampi khat a siau koi cin. Tua bel thupi sa peuhmah ing. Hi na, lungdam peuhmah ing tua na na sepna uh tom no ci ni na kicing peuhmah ing, kicing lua, na sia lua. Hi na tua nang i laihawmna tawh ahi zongin ah tua ministry te ah pen, mite i muhna panin ah tha hong kipia hia, ahih kei leh nang i tua a pi in tha hong kipia lo ahia, koi dan ka ci, kei ngen nopna bai leh, mite maw ta tua pawlpi tuamtuam pan ahi zongin a khangnote zong tua danin thapiakna kong a om hiam, ahih kei leh om mel kei hiam cih khat maw ta nong ngen pak thei dia tua khat. Hi ngen thei mah ning ei ina, tua i tungtawn a zaw, tha hong kipia pah uh mah cih dih hi. Hong ki-api mahmah maw. A dang khat pan ci leng, a leitung kam in ci leng, thupi kisa ci ne. Ina, tua i hong tampi tak Topa ina, amah i ngel vai sung, amah i hong ngelsak maw ta, amah i hong zing vaihawmna sungah bel, tua dan a, pahtawina ci dan bel a om, aman hong pia thuah pah, hong pia thuah pah a ci bel kitel lo mahmah. Hi mah i pawlpi siate hi ta leh makaite, tua dan a lawm lungualte mahmah in zong ta hong, bang ci dia, tha hong pia mahmah ina, hong support mahmah ci di e. Aw, lungdam huai peuhmah, kei hong bel tha hong pia nginge kha ding ina. Kei bang ka omna mun pan tha na ngah peuhmah ing in khangthak suahtak na nong kipiak thei. In, ei kua bek zong hi lo. In a kei theihna bang a bel tua dan a, amah i ukna tawh kizui a hih theihna tantan pan a ministry a kipan kipa ci pen kei bang bel tam theihna in lo kai ve Zomi sungah zong maw. In a bang tua thupi hong sa peuhmah tua dan na hi thei ciang bang hiam cih leh, tua khat ten Lai Siangtho sang kah ding, tua ka hih ciang tua buai ka ngah ciang kipan ding cih dan ci tua zong bel hoih mahmah e. Ahi hang nang a pen, Lai Siangtho sang kah ding zong hi napi na tua na kah ma zong nang i hih theih ciang ciang tua ci ni i khua level tawh nang ministry khua veng le khua kim ah tua dan a kipan keng ia ci pen kei bang thupi a sa peuhmah ngei maw. In mailam ah Pasian in hong tonpih toto lai ding hi ci bel. Amen. In a tua ciangin a, ministry nasepna sungah tua nang i kipatkhiatna tungtawn in a Pasian in a hong ompih semsem na sa hia le, ahih kei leh Pasian in a taman in a, i dan a pungman in a hong paipih to sa le na hia, i dan a ministry tua nang kipat ngam limlim ciangin pen koi bang ci dia Pasian i ompihna na mu semsem hiam? Tua ciangin Pasian hong tonpihna ahi zongin tua ciang tha thak ngahna na nei semsem hiam, na nei thuahthuah hiam cih dan khat e maw. Tua khat nong en thei dia. En thei mah ning e hi na. Tuna tawh kizui na bel ngen di om lua ina a yang na om mahmah bek tin bel ngen man kei ni na. Hi Topa ina, tua dan ina aman na hong semsak, amah i na hong semsak ina, amah i hong paisak nopna, hong paisak ciang a mata, nop cih taka nuam. Kei bang Topa ompihna khansa kisa semsem ing tua opa kei pan zong maw. Ina, tuna Lai Siangtho sang kah theih nading cih khawng zong. A tuate hang khawng, a tuate hang bel kei Pasian in hong ngelsak hi mah napi in aia mihing lungsim ngaihsutna pana. A tuate khawng i lungsim sungah i khensat mana, khensat a Pasian na i sep nop man mah zong Pasian in Lai Siangtho sang a hong puak ai tam aw ti khawng zong mata lungsim sungah ngaihsutna tampi tak om ina, tuna tawh kizui ina Pasian in hong ompih mahmah. Tua ciang ina ka kithuahpih, New Eden Ministry a ka kithuahpih teng zong tuna, Topa in hong ompih peuhmah ina amau zong kei ka om nawn lo te amau teng mah na kikaikhawm in thu khawng na ngen ina teci khawng mah amau teng mah na kipang in la khawng ci dan. Tua dan khawng ahi cianga ka omna mun pana aw Topa hong ompih semsem ei cih mata tampi tak mu semsem ing cih hi e leh. Aw, hi peuhmah ei, lungdam peuhmah ei. Tua hi peuhmah ei. Hi na ken bel lamdang thupi kong sak khat a bel ci dan mah, kei kong muhna pen Pasian ompihna, nang pen Pasian i sap taktak le Pasian ompihna nang lam pan zong tel taktak na hih cianga hi banga kalsuan ngam le kipan kei ngam hi te ciang mu kai ve. Hi na bang hiam cih leh nang i kalsuan, nang i khua om lai a, nang i ministry cia nang kipatkhiatnate zong pen Pasian in a ompih a hangsanna hong pia hi kei le pen ei leitung ci le sa bek tawh pen khua ciang bek hi hang a baih lo ding e maw kei ni tawh ka kituat ciang. Hi na tua Pasian ompih lam ahi na Pasian nang pen hong sam taktak hi cih leh, Pasian in nang pen ompih mahmah. Hi na nang lam pan zong amah i ompihna pen tel na hih mana maw te. Kuamah la om nawn lo Pasian tawh kithuah den na hih cianga tua tawh kalsuan kei ngam hi ci na mu hi na maw kei bang. Thupi hong sa peuhmah nge. Ai, lungdam e. Hi na, tua ciangin a, innkuan, nang i ci mai le hi ministry khawng nang kipat a tua dan a na sia taka hih theihna bangbang pan khualam pan nang kipat ciang innkuanpih sanggam nu le pate ne le koi dan amau bangci ciang hong thukimpih ahih kei leh bang a ciangin hong huh hong panpih theihna om hiam? Ci khat nong en thei dia tua khat. Ngen thei mah ning e. Tuni le 19 a New Eden Ministry tina tua khat kipat hun lai bel ka ministry khat kipan di ci cianga zong sum le pai mah hong kisam ai cianga sum 50,000 pu ka nu no kianga maw. Ina ama kianga ka nu pusak ina 50,000 pu maw. Ci dan tua dan, amau zong lam khat pana bel ong thapia mahmah hi napi, a lam khat pana bel hong muang lo uh ahi tam. Bangci tua dan a sepkhop ding i sep dan khawng, bangci amau i deih dan, amau i sepsak nop dan tawh kituak lo ahi tam, bel thei lo in ah, tua bangci leng muh khawng va kang in, munphiah khawng bawl in ah, ci dan ka hih uh ciang a, kong kithapia khol lo ci nei, hun hong ngahsak lei khol lo ci dan. Khat in ah tua bang teng tawh om toto in ah, tua dan haksatna dangdang bel tampi tak om hi mah in, a ya tuate bel ngen nawn kei ni in ah, sempi ngop khol lo ka kipat lai bang bel lungkiat huai peuhmah, lungkiat huai ci ta, lungkiat huai in ah, a tua teng hang a zong kilungkia mahmah, a ya tua lungkiatnate bel Topa in hong ompih in, amah in ah hong kalsuanpih tak ciang a kingual zo zo hi cih zong mata tua zong hi in ah, tua bang teng tawh om to in ah, a nungna ciang a ka tel mahmah thu khat bel, aw, ka nu le ka pa in, ka nute in kei hong muang nai lo uh hi e, cia ka lungsim sung khat pana ka tel ciang a, aw, kei ka upna pen ka lakkhiat ding hun hi ta a, ka gamtatna pen ka lakkhiat ding hun hi ta cih khat mua ka lungsim sungah kong om tak ciang a, 2021 February khawng pana zong Topa in thathak hong pia kik in ah, tua pana New Eden Ministry khanto in ah, Dule Generation Ministry tawh Topa in ah, hoih kip tuai sungah zong mata nasep-pih i panna ding mi tampi tak mah hong pia in ah, tua tawh a kisem toto hi in, a masa in ci leng bel, baih kei lungkiat nading bel tam lua, Topa in hong sap man a, tuate khempeuh zong lungkiat nading haksatna ci dan a zong kingaihsun thei kei mai vua, Topa in hong sapna bel kician lo mahmah in ah, i lampial nopna lungsim mahmah om kei ci dan hi e. In ah, haksatnate sungah Topa in hong gualzawhpih in ah, tuna bang ci leng, innkuan sung bang panin ah hong ki-api mahmah maw, gamtatna, bang ci leng upna tawh, sepkhiatna tawh lak ding cia ka lungsim tawh khensat in ah tua, ahi ciang khat a nasepi ahi kei hang a, tua khat tawh ahi zawh ciangin ah bel tha hong pia mahmah cih hi e leh, lungdam ei leh. Aw. Thupi peuhmah ei tua, haksatna sung mah pan. Hi mai na khempeuh, mi khempeuh bel leh a kipat tungin bel a baih om kei a, mata tangthu kong sim ciangin zong mah. Ina ai zong a, amau bel a thupi a bel thupi ka sak a bel nang dan mah. I lungsim tawng khat a pen, i pen Pasian i hong sawl, Pasian i hong sap taktak, Pasian i hong telsak, Pasian i hong muhsak, hong phawksak taktak ci ai thei le bel, i dan ma, dang en nai kei ni na innkuanpihte in zong, hong muang nai lo ci ni, dang en dan ma ai zong a, en hangsan taka kipan kei ngam limlim leng bel Pasian in bel, i upna te kalsuan ngam na zahzah bel hong tonpih maw. Hong ci, na tungtawnin maw. Hi mah e, lungdam e. Na sanggamte lian in e, le tua na u na naute lian hong in, pan dang panpih theihna a nei kei zongin a thu mahmah i ci dan ai zong na thapiakna ci khawng. Amau bel tua dan om tuan kei. Tua dan om tuan kei ai a, tua dan a ngelna khat nei peuh leng bel, ngelna khat nei leng bel hong kankuat kei. Tua hong kankuat loh nading, tua hong kankuat loh nading, mata hong nial loh nading a zong bel thu bel nget ding bel i sung mah hong suak in a thu i nget ciang a zong Topa in hong ompih hang hi zaw bak ci zaw in ha. Tua kei le hong, amau tung hong pai hong ziatna hong pai thei mawkmawk mah ci dan. Hi peuh mah. Lungdam ei le tua le, tua ci le, tua panin a tun Lai Siangtho sang kahna lamah pai leng na khawlzinna lamah. Tua le, lamet lopi in ah, Kawlgam buaina tuamtuam ta ci mai leng Kawlgam a la sang kah ding Lai Siangtho lam hi ta leng, a sang kumpi lam hi ta leng, college lam hi ta leng, lem lo ci ding gam buaina tuamtuam ta. Tua le, i Lai Siangtho sang kah ding a nong khensat vetvatna a bang thu teng hang hiam, bang hang tan teng hiam, nong kipatkhiatna lian. Nong kalsuan theihna lian teng, tawm in nong gen thei diam maw ta? Inn panna din khiatna teng maw? Ngen thei mah ning e hi na. Saklam hi lam, India lam ta kihong, mi pai ci dan ka zak cil pen July tha khong, i kei May tha khong a za ina, ai a, tua khong a bel ka lungsim sung pai di bel om nai lo ina, July tha khong pana ka lungsim sungah Lai Siangtho sang kah dingin a pai nop ci ta pai nuam in, tua teng tawh thu ngen napi in, ai a, thu zong ngen suak mel lo e. Ngen suak mel lo ina, August tha hong tung ina, August tha hong bei kuan lam cianga, ka lungsim sung pana nitak khat Pasian na sem ding cih buang. Pasian na sem ding, Pasian na a sempa i zaw e. Pasian na a sempa pen, ci kei le kei ka kingaihsut cianga, kei ka foundation mata kei, ka bul pen kipsa mel nai lo e. Nitak khat tua le kipsa nai lo kai cianga, thu ngen ina, o kei bel Lai Siangtho sang ka kah kul limlim in teh. Bangbang ahi zong ina, khun bel a hoih semsem di lo, a sia semsem di dan hong hi zaw i teh ci ina. Tu nitak, ni nih nitak khat tawh kituak ina, 24, August 24 khawng hi ci ngeu veng aw. Ina, 24 khawng hi ci ha. Ka khelh lala, hi vak ina. Tuni tak pen, 12 dong biakinn a ngiak zel ci leng, 12 dong lum thei mahmah lo. Lum thei mahmah lo ina, thu ngen, thu ngen ina, tua teng tawh Topa ina hong makaih in tua thungetna hong dawng ina, mata tua, nipi khat zong tua, ka lungsim sung pana hong kilawnna, nipi khat zong a cin ma a, Lai Siangtho sang kah dinga a pai thei. Topan lampi hong honsak, Topan hong phal ta mata, ahih manin a tua a kahto thei a suak hi nge. Tua Tedim pan Cikha, tua ciang Lamka, Guwahati, tua ciangin Delhi, Delhi pan Bangalore, tua teng mata tua min ngen, nong ngen kik thei dia. Ngen thei ning e. Ina, 20 le, a tua nipi ni maw, nipi ni pen, nipi nitak lam ina Tedim ah ngiak ina zingsang nai 4 khawng pan ina pai maw, pai ina, Cikha 11, 12 kim khawng a tung in, tua pan ina kisam di teng khawng, hi ina tua pan a paipai in, tua nitak bel Lamka tung, Lamka tung maw, Lamka tung ina Lamka ngiak in tua pan a, a zing teh nai 7 kim khawng a, nai 7 kim khawng a Guwahati lam, bus tawh va pai ina, sun khat le zan khat pai maw, zan khat pai in a zingsang ciang nai 5 le minute 20 kim khawng a Guwahati a va tung in, tua ka tun ma uh a zan nai 2, nai 1 kim khawng a bel Lamka la khawl ina nai 5 kim khawng a a pai kik hi pan maw, Lamka la ihmu suak ven. Hina Guwahati pana zinglam teng om in, sun 12 khawng a meileng but a va pai ina tua pan nai 2 le a lang teh meileng Delhi lam zuan a pai to maw, Delhi lam zuan a pai to ina, tua zan a zing ciang a thai zingsang nai 5 le a lang khawng ina Delhi tung. Delhi tun teh Delhi a, Delhi tun ni pen ni nga ni tawh kituak ina, nipi ni dong, nipi khuang ni dong tam in, nipi khuang ni pan, nipi khuang ni tak Bangalore lam zuan a, lawmte nong tha ina kei nguak maw, meileng tungah paupih theih ding ci leng kei bek ka ngia bel, amau vaite khat om in ah amah tawh, amah zong thudik tuak peuhmah khawng hopih kek leng maw. In ah zan khat le, zan nih le sun khat mah kipai Bangalore dong maw. In ah tua pan cih dan. Tua teng tawh, vai dih teng Bangalore tunte zong van in ah, tua pan sang ah a lut thei. Hi ngei tua teng khawng mah ahi diam. Aw, hi mai. Aw. Tua le sang ah pen na lut ciang ei zo, sa a kah kinom hia le. Na zo, ei pau kitelpih ding. Mi bang a khawng mah. Ei pau kitelpih ding. Tu laitak pen li le nga khawng om e ha. Li le nga khawng om in ah amau tu in ah, sang ah ci leng zong nipi khat quarantine hong lutsak in ah tua i sungah zong amau an hong dawhsak zel cih dan maw. An khawng laksak, niangtui khawng laksak cih dan kisam cih dan. Amau hong hihsak uh. Aw. Hi dih leng nang, hi dan a Lamka khuapi Guwahati cih khawng tua ciang Delhi khawng pen, tua ciang Bangalore pen, tua teng bang bel om vei nong mu ziau ci leng. A limlim in ah na sia na sa veve ia le, Delhi khuapi khawng zong Bangalore khawng, tua bang hi sa na. Na sia mai. Na sia mai. Meileng. Meileng pen koi dan te, pan a na zuih kik te pen. Ha dia. Ha, meileng bel hat mai, meileng, aircon, meileng te hi maw, aircon tawh kithuah siset te, a min zong thei sese kang in ah. In ah aircon tawh ki siset ha, se taktak te hi e. Aw. A nuam peuhmah e ha. Aw. Meileng mawtaw kham, na pai to lam, Kawngam lam pan hi ta leh, meileng hi ta leh kham lo bi maw? Tua zong hi na, mawtaw cih ha, cycle nangawn zong a kham hi na, hi dan a sang kah ding cih dan a ka ngaih lungsim a khensatna om ciang a pen ka lauhpi penpen bang hiam cih leh mawtaw tuang ding cih dan, meileng tuang ding cih dan ka ngaihsut ciang a ka kham ding mahmah lauh cih tak a lau penpen bang hang hiam cih leh cycle nangawn Kawl lam pai suk ciang a cycle nangawn kham liang kaih ciang a hi na tua hang a, thu a ngetsak khempeuh kiang ah mawtaw ka kham loh nading mahmah thu a ngetsak un cia, thungetna cia nget mah tua hang mah tawh thungetna Topa in hong dawng in ah, Delhi ciangciang bel mawtaw cih dan kham cih dan om kei. Meileng zong kham keng. In ah Topa in i nek ante hi ta leh, tui, i dawn tuite hi ta leh maw, tuate sung panin ah tha om theih nading mawtaw kham loh theih nading a, tha om theih nading a man hong pia hi ci-in ah, Topa min a phat ding. A hiang Delhi pan Bangalore ka pai ciang bel, themcik khat, ka lu hong vai in ah kham cih ding hi. Delhi pan Bangalore maw. Ahi zongin ah, a tamzaw pen Pasian hong tonpih in thungetna dawng in ah tua pen lungdam ko huai mahmah in mate. In ah. Topa in hong ompih mahmah e. India lam lo, ai lo, in ngei na. Bai vet lo, amau i da singim nam. Amau, a ngim nam khat pen. Tua kibang lo, i ciang a kikham nuam pha deuh ci dan i lai maw. Dan ko. In ah lungdam mahmah hang e le, tuni dan a kimu thei. In mailam ah zong, a ti sei, i dan a thulu a tuamtuam dan khawng kikum to leng nang i dan a pa, i dan a huam dan khawng, kigup to ding lunggulh hang e maw. Lungdam e, kei zong lunggulh to mai nge. Nong, na nuntak sawm teng i hong tonpihna teci panna ci khawng tam mahmah ding in ah, teci panna ngiat tattat, teci panna ngiat, tua dan a tuam a nei dia, a dangte tawh heu nia no ci dan hi lo di maw. Tua dan khawng zong lunggulh kai. Hi mai. Dan tawh tuamtuam a kipan in ah. Lunggulh to mai nge kei zong, ha. Tua dan. In ah lungdam peuhmah ing in ah, hang mai ta le tuni ciang dong pen, Pasian in ah hong sap a kipan in ah, i ciang hong kalsuanpih ahih man mailam ah hong pai lai ding, hong pai dong in ah, zong Pasian mah in hong tonpih ding hi cih bang bel kei bang bel um peuhmah ing ei. Amen. Haksatna kawmkal ciang zawhpi hong tonpih ahih manin ah, lamdang sa mahmah ing kei hong Pasian i hong itna. Zong in ah kei hong tel mahmah ing in ah nong ngenna tungtawn in ah Pasian in pen nang hong ton, hong sam taktak hi, hong tonpih taktak hi, Pasian na zong in ah tu le, hun beisa le tu laitak zong hong tonpih in mailam hong pai dan, hong pai lai ding. Kalsuanpih mahmah ding mata, tonpih mahmah lai ding hi. Ya dang ei. Amen. Ya dang mah. Bang bang ta lungdam ei tuni, bang bang ta le, Amen, amen. Pasian zong khat na met lopi nong ngahsak ahih man lungdam peuhmah ing in ah tua hun zawh lungdam kohna khat ken hong nei le. Amen. Amen. Tuni zong ka nau Ukpi, ka pu, ka pu tu, ka unau, tuni nangmah nong tonpihna, amah na sapna, amah tua thupha na piakna, amah tungah nangmah itna thute khaici bangin tuhin amah tungtawnin a po kiangah a kheng tampi tak om ahih man na tua lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah amah i nasep, nangmah i piak mission-te a sep theihna, a sepna mun dingte a tangthu a sep theihna ding le, Moibun za sepna dingin tuni India nai, India ngam, Bangalore nangmah thutuk sin ding pai ahih mah bangin, hong tonpih na hih man lungdam ung, haksatna om lo, haksatna sung zawhpih in, mawtaw khamna, meideng khamnate om lo in, hong tonpih na hih man na tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni a zong Kawlhen tengte hong mansak na hih man na tungah lungdam kong ko uh hi. Mailamah kisam ding sum le pai mahmah ahih manin Topa, nangmah Jehovah Jireh hong sik Pasian in hong sik ngiat ta in. Aw, mailam hunte ah, te tawh kitelkhialhna, siate tawh kitelkhialhna, zetna tuamtuamte hong kantanpih lai ta in. Aw, a zawh ni dongin ah, aw, zawhna lukhu a ngah ni dongin ah kisam, aw, sum le pai zong lungsim kha pumpi thathak hong muatsak ngiat ta inla, nangmah hong tonpih tawntung ding deih in, ka Topa Jesu Khrist min suangin nangmah hehpihnate lungdam ko in, mailam nuntakna khempeuh mah hong hi Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam hang ei le. Lungdam.